Tovar committee ke non amat ke lake thang akenang amatsi avedetlo, akenang amatsi avedetlo, useless pusi pu nangkokpo, useless, meaningless, thang akenang amatsi avedetlo. Kecheng along abang akenang do, ta non amat ke lake akenang avedetlo pusi neli pukokpo. Kopi apotlo pulo tangte, ha Thangthang achiklo pen non pini Phaikuni achiklo nangle-etlo, non November lo. Seta High Power Committee along kedodun atum kopi apotsi pini arni anta ningjejedetlo. La-an angbong, la-an angbong abang ke eviction klem nangpo, la-an angbong pen jongsi eviction klem thekthe pulo tangte nelitum ke laso High Power Committee along amatsi dodelo pu laso alamthe pi apotlo ningje pangdakte kente. Lasi pini arju nangkokpo Karbi Anglong arat atum ta. High Power Committee along kedodun asong lapen asongja atum, la council atum eviction klemkle tik ke ningkan isi non, ningkan hini non, ningkan kethom non, ningkan pho, ningkan kep non, itum ke daksi doverpo pu tong matha ma. Te mo arnisi eviction klemkledet do klip ingsamri pulo tangte halaso arni ke rat aphan ke alanglitum lo ma lamvoi chipipo ke, netumsi ke chokchelo, netumsi ke thekthelo, netumsi ke matha ke pali un-elo. Laso ajoine si laso eviction chunchedetlo pu alanglitum ma arpu eni ma laso apot. Lasi lake ingsamjin pensi neli karjulo, High Power Committee along kedo asong lapen asongja atum pini rat along alanglitum lam kachipivek nang. Komantu anlo High Power Committee along kedoji, komantu anlo kanghongji labangso eviction aphan. Mate daksi doverpo ma, eviction klemkle ta choklo ma, la fencing ingkai lok anta chokpo ma, halaso abang ke hadak song lapen songja lapen anparta dak intellectual atum do, alanglitum rat aphan lake lamvoi kechipivek nang, lam kar kechipivek nang lake. Lalo. Isi pen isi langdamlo pulo tangte non ketheklong abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council along ke lapuson asongja, lapuson a-leader amatsi ave. Karbi Anglong akesung la lahelo. Ahoi adoi, longle phelang, voreng avarsai pen kechenglok ason ason akesung pu pangthek-et pen laso akesung kachepajokji aphan son klem nangpo, son klem nangpo pu laso kachesik hedi, laso kachesik amatsi ave. Rat nanghangjulote laso rat aphan koson ma pangsam nang, halaso atovar ansi chirichot. Alang sungsi det nangpo, anghoi abang ke labang linglangle det nangpo, hala ansi mathachot. Lasi Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi adui along ke lam ki-ek lang ke aphong aphong lo. Inut abangphu lekthe sangho ta apran damjuilo. Laso ahoi adui kachi along alam ki ajoine pen. Te non kopilo non alangli klempo laso aputhak ante. Mo non pi lapuson monit thithe ta nang, jangje ta nang, mo non pi kacheko ason alam ki ave ta nang pu laso aputhak kopilo alangli kengkam kedeng ke. Ave ke thangta. Lasi alangli ke kachesik amatsi ave. Pini Sumila Ronghangpi ke dak school, college memedet ajoine pensi angtan charlidam nangkoklo, halaso ajoine bang hem kedo pensi pini ke akereng amat bang me kaichoklo. Te laso abang mo non pi avedet nangji pulo tangte school college mesen nangpo dak. Anta school college mesenlo mante, pini arni anta lo kacharli osomar atum school arlo bench ingni longle, tarpaulin chilim jamsi ingni bomlang. Lata isi angtheklo, alangli aning arlo amatsi kachesik me thang a-planning amatsi ave. Akesung pen koson kachepajokji aphan thang planning amatsi ave. Lasi kachari atum punon, song along songja atum punon, leadership halaso arpu kedenglo pulo tangte lake a-planning ke dovek nang, kachesik do nang, alangli along ke laso kachesik abang ave. Lahelo, lasi alangli lapuson si dambomlang pulo tangte lake ilitum aphan ke lake haram nangpondet pulo ke. Mo ha ilitum kejang nangpo lake. Lasi Karbi Anglong arat atum laso aputhak abang ke asapso kacherok tokji aphansi neli ahin pen abang choningrilo. Along nini apharman lo sit-in demonstration dak kachesong amei padoponlo. Lasi kachesong amei kopi apotsi kepadopon nangkok ma lake thanpiklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kechenglok Team Karbi Anglong pen amatlo rat aphan chechaklo, eviction abang ke klempo pu chechaklo. Seta non ke yo ha Thangthang achiklo pen non ke aningkan kejuthu anlo. Non ke Phaikuni achiklo nangle-etlo. Non anta eviction keklemji aphan thang angring thang angthek amatsi klangklelang. Eviction keklemji kalisi non ke kopine apai kangkaiji pu non kuti kuti atangka non tender ke-call. Kopi chonghoipo. Halaso Diphu rongsopi along kadokave song atum pen, intellectual atum pen kachingki kachetong ahut ke fencing kai nang pulo chingvai kalidet ke. Eviction klem nangji pusi chingvai. Te halaso alam chak ateng non chepapleng non. Lasi laso alam chak chepapleng ple apotsi pini abang ke Karbi Anglong atok ano abang lapu-an abang ke chesong nangkoklo. Lapen eviction si keklempo, latum aphan tharle vekpo pulo tangte non kopi athe si dak beha bepar pachoklem longbomlang. Hithi kulat la PGR arlo kedo-an ke ingkir thaino. Kopilo non dak kapachoklem bom dak Bihethi kulat kangpu bom nang nangke. Sai katiki neng ton thai non. Pini penap ahem kaparuji aphan dak siksak chelang he aphule harlung kasu abang kachitilupji apor nanglang pulo tangte. Lahai hithi kulat lapen sai katiki neng ton nangpo, ta ingtonte kente. Pulo tangte hala rat aphan eviction klemji pu alam chak kachipi abang ke lake ahok kali pu abangsi non abang ke angthek abang klangronglo lapen rat aphan ke kachobai kachongthui pu abangsi non ke angthek klangronglo. Lasi laso aning kipung abang ke ingsamdetji pu abang ke CEM kehai ta lake mathathedet nangji. Laso aning kipung abang, laso aning thi abang ke lake doji lake. Lapen thurvekji, laso amekar karthuvekji lake. Athema laso a-PGR alongle along pen le tharle lelo pulo tangte Karbi aman apeng pen kechenglok methang jongjung aman apeng anparta khei kevirji pu kechechini lake asong thek kechechini arlo. Apot lake laso kevirji aphan kacheraikomji aphan kosonsi kevirvedetji ma atovar chirivekji laso akhei la-an ke neli ningthe do athema laso akhei lang nokbe kavedet kali, nokbepi kavedet kali. Phurkimo le chiphurdam seta kachesong akhei. Apotsi ningthe laso ame akar ke thurveklang lapen council atum pini Karbi Anglong rat aphan la-an kachobai apot halaso abang ke alam voi abang ke CEM chelongvekji jongsi laso kachongthui abang ingtontelang pulo tangte. Lahelo pini dak pen pachini abirta ke.